Чӑваш Енре регионсен хушшинчи авиарейссен проектне малалла тӑсаҫҫӗ. Самарӑна тата Ӗпхӗве вӗҫекен самолет рейсӗсене ҫӗртме уйӑхӗн 30-мӗшӗччен упраса хӑварнӑ. «Цесна» ятлӑ тӑхӑр вырӑнлӑ самолетсем яланхилле эрнере 3 хутчен вӗҫӗҫ. Анчах та кунсем ылмашӑннӑ. Унччен маларах тунтикун, юнкун, эрнекун пулнӑ. Халӗ вара ҫу уйӑхӗн 6-мӗшӗнчен пуҫласа ытларикун, кӗҫнерникун, шӑматкун. Шупашкар аэропорчӗн директорӗ Александр Жирнов кӑҫал регионсен хушшинче вӗҫекен рейссен проекчӗ ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланнине палӑртрӗ. Пассажирсем Ӗпхӗве вӑтамран 6-7 ҫын вӗҫеҫҫӗ, Самарӑна – 4. Чӑваш Енре ортопеди центрӗ пуррипе пирӗн пата Ӗпхӳрен килекенсем нумай. Вӗсен самолетпа 2 сехет вӗҫмелле е автобуспа пӗр талӑк килмелле. Ҫу уйӑхӗн 28-мӗшӗнче ҫуллахи тапхӑра Анталия рейс уҫӑлать. Вӗсем унччен маларах 10 куна пӗрре кайнӑ пулсан, халӗ вара кашни 4 кунран пулӗ. Сургута ҫӳрекенсем нумай, мӗншӗн тесен унта чӑвашсен пысӑк диаспори пурӑнать. Унта кайма эрнере пӗрре, кӗҫнерникун билет сутӗҫ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.